אמן, וידבר אדוני עם משה ואהרון לאמור, זאת חוקת התורה שציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך כפר אדומה תמימה אשר אין במום אשר לא עלה להעול ונתתם אותה אל עזר כהן להוציא אותה אל מחוץ המחנה ושחט אותה לפניו ולקח אל עזר הכהן מדמה מאצבעו ועיזר אל נוכח פניהו אל מועד מדמה שבע פעמים ושרף את הפרה לנה ואת אורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף ולקח כהן את צרז ואזור שמית עולת וישנית אל תוך שרפת הפר ברוך אתה אדוני אלוהינו נכון בשרת עלינו את רטות הרמת ואת ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את צורתו ברוך אתה אדוני אמן וחיבס בגדיו הכהן ולחץ בשר ומים לחרב עולם החנה וטמא הכהן עד הערב והשורף אותה יחבס בגד המים ולחץ בשרו במים וטמא עד הערב ואסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה מקום טהור והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למנידה חטאת היא השם ברוך אדוני בכל בעת ברוך אדוני אלוהינו ולעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שם חרבנו כל העמים ורצחנו את רעתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן וכיבס העושה בתפר הפרה את בגדה וטמא עד הערב והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם הנוגע באמת לכל נפש דם וטמא שבעת ימים הוא התחטא בו ביום השלישי וביום השביעי תר ואם לא התחטא ביום השלישי וביום השביעי לא התר כל הנוגע באמת בנפש אדם אשר ימות ולא התחטא את משכן אדוני טמא ונכרתה הנפש עם ישראל כי מנידה לא זורק עליו טמא יהיה עוד טומאתו בו זאת התורה אדם כי ימות באוהל כל הווי לאוהל וכל אשר באוהל יטמע שבעת ימים וכל כלף הדוח אשר אין צמיד פתיל עליו טמא הוא וכל אשר יגע על פני השדה בחלל חרב ובאמת או בעצם אדם או בקבר יטמע שבעת ימים ולקחו לטמא מעפר השרפה תחתת ונתן עליו מים חיים אל כלי ברוך אתה אדוני מיוחדת כן, עשה אליי את התורה